El otro día hiciste un comentario. The other day you made a comment, Y sigue en mí una y otra vez. and it keeps running in my mind. Once Tú dijiste que el pensamiento yo es el colapso de la conciencia infinita en la mente limitada. you said that the thought I is the collapse of infinite consciousness and the finite mind. Yes? Yes. Mm, I referred to what Ramana Maharshi meant by the I thought. Me refería a lo que Ramana Maharshi se refería como el pensamiento yo. That he didn't mean literally the thought I. No se refería literalmente al pensamiento yo. He meant the collapse of consciousness into the finite mind. Se refería al colapso de la conciencia en la mente finita. And that the name I is the essence of the finite mind. Y que el nombre yo es la esencia de la mente finita. Each mind calls itself I. Cada mente se llama a sí misma yo. And that I is a trace in the finite mind of infinite consciousness. Y ese yo es un rastro de la mente finita a la conciencia infinita. In other words, infinite consciousness and the finite mind share the name I. En otras palabras, la conciencia infinita y la mente finita comparten el nombre yo. You call yourself I. Te llamas a ti mismo yo, a ti misma yo. Yeah. And from the conventional perspective, I seems to live in and share the limits and destiny of the body. Y desde la perspectiva convencional, yo parece vivir en y compartir los límites del cuerpo. So from the conventional point of view, what I am is the body. Así que desde el punto de vista convencional, lo que yo soy es el cuerpo. But as we've explored our experience this week, Pero como hemos explorado nuestra experiencia esta semana, we've discovered that obviously our thoughts, feelings and images appear in myself, in I. hemos descubierto que mis pensamientos, sentimientos e imágenes aparecen en el yo, But also our sensations and perceptions appear in ourself. pero también nuestras sensaciones y percepciones aparecen en mi ser. Yeah. So in other words, not only do thoughts and feelings appear in I, En otras palabras, no solo aparecen los pensamientos y sentimientos en mí, but the body and the world also appear in I, in myself. pero el cuerpo y el mundo también aparecen en mí, en mi Because ser. our only experience of the body and the world are sensations and perceptions. Porque mi única experiencia del cuerpo y el mundo son sensaciones y percepciones. It's still the same I. Sigue siendo el mismo yo. The I that we thought we were when we believed that we lived in and shared the limits and destiny of the body, Sigue siendo el mismo yo, el yo que pensábamos que vivía en el cuerpo y mantenía y tenía los mismos límites que el cuerpo. is the same I that we now understand contains the entirety of our experience. You haven't changed I's. Es el mismo yo que ahora entendemos que contiene toda la experiencia, no hemos cambiado de yo. Experience of I has been relieved of a series of beliefs and feelings Tu experiencia de ti misma ha sido liberada de pensamientos y sentimientos and has as a result expanded. y como resultado se ha expandido, But it's the same I. pero es el mismo yo, You always feel you're the same I. siempre es el mismo yo. But now we understand and feel that I is not contained within, Pero ahora comprendemos y sentimos que el yo no está contenido dentro, nor does it share the limits and destiny of the ni body, comparte los límites ni destino del cuerpo, but it has now expanded and contains thoughts, feelings, the body, the world, everything. sino que se ha expandido y contiene pensamientos, sentimientos, el cuerpo, el mundo. In fact, it hasn't expanded.
De hecho, no se ha expandido. It's stayed in exactly the same place. Se ha mantenido en exactamente el mismo sitio. It has just been relieved of a series of superimposed beliefs and feelings. Simplemente ha sido liberado de las creencias y sentimientos que estaban superpuestos. And seems, from the point of view of the mind, to have expanded. Y parece desde el punto de vista de la mente que se ha expandido. But is in fact simply being relieved, is in fact simply being revealed as it truly is. Pero de hecho ha sido simplemente revelado como verdaderamente es. So I is now experienced to be that in which all experience appears and with which all experience is known. Así que ahora el yo se experimenta como aquello en lo que toda experiencia aparece y con lo que toda experiencia es conocida. And now there's one more step. Y hay un paso más. Even from the conventional point of view, I is that which knows experience. Incluso desde el punto de vista convencional, el yo es aquel que conoce la experiencia. In this intermediate step, I is not only that which knows experience, but that in which experience appears. En este paso intermedio, el yo no es simplemente aquel que conoce la experiencia, sino aquel en el que la experiencia aparece. And the third step is to realize that everything that takes place in I is made of I. Y el tercer paso es darte cuenta que todo lo que tiene lugar en el yo está hecho. Because there is nothing in I other than I, out of which experience could be made. Porque no hay nada en mí distinto de mí de lo que pueda estar hecha la experiencia. So that's why I say, be knowingly the open, empty, luminous, space-like presence of awareness, in which all with which all experience is known, in which all experience appears, and ultimately out of which all experience is made. Así que soy el espacio, parece espacio, pero no es el espacio. Abierto, vacío, luminoso, de la presencia consciente, en el que toda experiencia aparece, del que toda experiencia es conocido por toda experiencia y del que toda experiencia está hecho. Now, nothing has happened to the I itself. No le ha pasado nada al yo mismo. It always remains the same. It never changes its condition. Siempre permanece el mismo, nunca cambia su condición. Thought and perception, or let's say thoughts and feelings, superimpose limits upon it. Los pensamientos y sentimientos sobreponen límites. But those thoughts al and yo. feelings are not superimposed from the outside. Pero esos pensamientos y sentimientos no se superponen desde fuera. They are self-assumed limits Son límites que ha asumido él mismo. for the sake of manifestation. Para poder manifestarse. The infinite I, the only I there is, El yo infinito, el único yo que hay, freely assumes the activity of the finite mind, asume libremente la actividad de la mente finita and as a result seems to limit itself, y como resultado parece limitarse a sí mismo and as such becomes a separate subject of experience. y como tal se convierte en un objeto separado de la experiencia. From whose point of view it is able to know an objective world or other. Un sujeto separado desde cuya perspectiva parece conocer But un objeto, nothing ever actually happens to this I. pero nunca ocurre nada realmente a este yo. That is why this Ramana Maharshi said this phrase, which is so pregnant with meaning. Por eso Ramana Maharshi dijo esta frase que está tan preñada de When the I is divested of the I, only I remains. preñada de significado. Cuando el yo When the I Es is des- divested of the I, es despojado del only yo, I remains. solo permanece el yo. And this is why the name I is the divine name. Por eso el nombre yo es el nombre divino, It is the highest mantra, es el mantra más elevado. because each separate self knows themselves as I.
porque cada ser separado se conoce a sí mismo como All yo. 7 billion of us say I or I am. Todos los 7.000 millones de nosotros decimos yo o yo soy. The experience I or I am is God's infinite being shining in each of our finite minds. La experiencia yo es el ser infinito de Dios brillando en nuestra propia mente. In other words, the experience I is not the experience of an entity. En otras palabras, la experiencia yo no es la experiencia de una entidad, It is like a window in the mind es como una ventana en la mente, through which the mind is in touch with its infinite reality. a través de la cual la mente es en contacto con su realidad infinita. The name I is the patch of blue sky that seems to appear in the clouds. El nombre yo es el trozo de cielo azul que parece aparecer en las nubes, But is in fact the infinite space in which the clouds appear and out of which they are made. pero es en realidad el espacio infinito en el que aparecen las nubes y del cual están hechas las nubes. Me quedan dudas en torno al pensamiento yo. There are still some doubts regarding the thought I, Porque explorándolo desde el otro lado, desde abajo, a veces la percepción parece ser because exploring it from the other side, from below, quieres decir desde la fuente, from experience, so exploring thought from experience, que pensamientos, sentimientos, gestos se enganchan a la idea de yo, no a la experiencia de yo, al pensamiento yo. so thoughts, feelings and movements are attached to the idea of I, not the experience of I. El pensamiento yo parece tener más fuerza de atracción que otros pensamientos. The thought I seems to have a stronger pull of attraction than other thoughts. Yes, the thought I is the thought that yes, all other thoughts dance around the thought I. Todos los otros pensamientos bailan alrededor del pensamiento yo. All other thoughts are in service of I. Todos los otros pensamientos están en servicio del yo. Do not all your desires, your feelings, your fears, your intuitions, your ideas, do they not all revolve around I? No, todos tus deseos, sentimientos giran en torno al yo. Is not I like It's a question. I'm using a metaphor of a necklace. Is not I like the thread upon which your entire life is strung? Que si no es el yo, el hilo en el que toda tu vida está ensartada como perlas. So you're right that the thought I Así que tienes razón, el pensamiento yo is just a thought, es simplemente un pensamiento. or the thought I am is just a thought. O el pensamiento yo soy es simplemente un pensamiento. Just like the thought of a chair is a thought. Como el pensamiento de una silla es un pensamiento. Now take the thought of a chair Toma el pensamiento de una silla and go with your attention towards that which is represented by the thought chair. y ve con tu atención hacia aquello que está representado por el pensamiento silla. Yeah? Now take the thought I am Toma el pensamiento yo soy and go with your attention to that which is represented by the thought I am. y ve con tu atención a aquello que es representado por el pensamiento yo soy. That is not a thought. Eso no es un pensamiento. The reason we can say I am is because we know I am. La razón por la que podemos decir yo soy es porque conocemos To que yo what do soy. you refer? To what experience do you refer when you say I am? Así que ¿a qué experiencia
haces referencia cuando dices yo soy? To what experience do I refer when I say I am? ¿A qué experiencia me refiero cuando digo yo soy? Simply ask yourself that question and see what happens to your mind when it tries to find the answer. Simplemente hazte esa pregunta y ve lo que le ocurre a tu mente cuando intenta buscar la respuesta. I is the divine name. Yo es el nombre divino. And it is so beautiful that even in common parlance, all 7 billion of us refer to ourselves as I, even though most of us don't know what that word means. Y es tan bonito que incluso en lenguaje común los 7.000 millones de nosotros nos referimos a nosotros mismos con el mismo nombre, con el yo, aunque la mayor parte de nosotros no sabemos lo que significa. All the religious and spiritual traditions have only been elaborated in order to know and experience the meaning of that word. Todas las religiones y tradiciones espirituales se han desarrollado solamente para elaborar en cuál es el significado del yo. On the gate above the entrance to the Temple of Apollo in Delphi Y por eso en la entrada del templo de Apolo en Delphi are carved the words "Know thyself." están grabadas las palabras conócete a ti mismo. Know what is meant by I. Conoce lo que quiere decir yo. It's why Balayani said, "Whosoever knows their self knows their Lord." Por eso Balayami dijo, aquel que se conoce a sí mismo, conoce a Dios. Knows their Lord. Knows their Lord. Conoce a su Señor.